umugabo arashobora gufata ku ngufu umugore wiwe kandi n'umugore niwe babana mu nzu, arashobora kuza avuye ahantu agaca ashika ategeka ikintu batagisezeranye, umugore akagikora ababaye mu mutima, mugabo kubera ryahohoterwa ryo ku bakenyezi twavuye ducinyizwa ukava kugikora mugabo w'abantu ugahoba wafashwe ku ngufu. Mu gihe Uburundi n'amakungu buri mu misi 16 yahariwe kurwanya amabi afatiye ku gitsina, ishirahamwe ryishinze kurwanya amabi afatiye ku gitsina Recovi ryaratunganije inyigisho zifatiye ku civugo va mu gacerere turwanya amabi afatiye ku gitsina kuri uyu wa 30 Munyonyo umwaka wa 2024 muri zone Maramvya komine Mutimbuzi y'intara ya Bujumbura. Batiste Ngenzo nayo umuyobozi nshingwabikorwa muri Recovi amenyesha ko bateguye izo nyigisho mu ntumbero yo guhamagarira abarundi bose kuvuga uwo wese yakoze ako kabi kugira ngo amabi afatiye ku gitsina atuzwe burundu. Inyigisho twatanze zirafatiye cyane ku kwiyamiriza no kugira ngo abantu bahinduke, abantu bahindura ingendo, cyane cyane abakenyezi kubera ko aribo cyane cyane bishikira n'abigeme kugira ngo bareke guhora iyo bashikiwe n'ivyo bibazo canke iyo babonye abo vyashikiye bashobore kuvuga, badenonse, bavuge amabi abashikira, bayabwire abajejwe umutekano, bayabwire abajejwe intwaro, bayabwire ndetse n'abajejwe inyigisho rukristo uko abapadiri n'abapastori bari hajya kugira ngo babere ijisho aho abandi izindi nzego zidashika kugira ngo bikunde ayo mabi atuzwe guhera hasi gushika hejuru. Iyo bahoze bahaye inguvu abakozi inkozi z'ikibi, iyo bahoze baba batanze uburenganzira ni nko gutanga ugwete kuri urya yakoze ikibi kugira ngo abandanye akora ibindi bibi. Kandi ni ukuvuga umuntu arashobora gukora ikibi kuri uyu, iyo bihozwe akacaja kuri uyu, iyo bitavuzwe akacaja kuri uyu, ugasanga igwirirana ry'amabi ribaye ryinshi mu kibano kubera kutavuga. Rero uno munsi muri Recovi twahamagariye abantu kugira ngo bavuge, bashire ubwoba, bavuge, abo babibwira barabazi, ni ryari bababwira, ni hehe ho kubivuga, ni nimero za telefone zaratanzwe ku Nyamiramabi zibegereye kugira ngo baze baravuga ikibi cyose kibashikiye kugira ngo abantu ntibasubire kuhohoterwa kandi uguhohoterwa kugabanuke mu kibano. Uwaserukiye Inyamiramabi muri zone Maramvya muri izo nyigisho yaramenyesheje ko hariho amategeko ahana abakoze ivyo vyaha bifatiye ku gitsina. Guhohotera umukenyezi si kuvuga kumukubita canke kumumargreta, hariho n'ihohoterwa rifatiye ku butunzi bwo mu rugo, ugasanga umukenyezi mu rugo nta jambo agira ku bijanye n'umutungo wo mu nzu, kandi aribyo aba yarasinyiraniye imbere y'amategeko n'uwo bubakanye wa munsi baba umwe. N'abagabo barahohoterwa, barakorerwa ivyamfurane, ubu bisigaye bishika, muramaze kuvyumva hirya no hino, ugasanga umugore mu rugo ni ngare, ni ntakorwako. Ikazira ko umukenyezi urengera umugabo wawe, ikintu cose murakiyaga mu rugo rutagira ikiyago ruba ari urugo rwapfuye, niko novuga. Muga ivyo byose uko biri kose, twebwe hariho ingingo zifashwa kugira ngo umukenyezi agarurirwe agateka kiwe. Hariho amategeko ajanye n'ibihano uwo muntu yabikoze ahabwa, sivyo none muravyumva? Abakurikiranye izo nyigisho bavuga ko bagiye kubimenyesha abandi kugira ngo bose hamwe bafashanye kurwanya ayo mabi. Jewe n'ukuri ngiye gutanga inyigisho, kandi kubisanzwe izi nyigisho zaje hageze nanazikunda kuko ndi muri bamwe ba mama bo mu kibano baraba kubijanye n'abakenyezi n'abagabo bubatse n'abana. Rero izi nyigisho zamfashije, nico ntarinzi nacumvise. Ngiye rero gukomeza uwo mugambi wo kuraba abakenyezi bahohoterwa guhera ku mwana, umukenyezi, umugabo. Ngiye kubikora mu kibano aho nzoba nciye hose, ngiye kugikora. Iyo shirahamwe Recovi ryatugendeye no munsi ryaje hageze, kandi twashimye
kuko nta rindi shyirahamwe ryari bwadushikire kugira ngo riduhe impanuro y'ukuntu twokwitwara mu bibondo byacu aribo bigeme n'abafasha bacu. Rero icyo tworisaba yatugendeye n'ukuri, tworisaba yuko ryoguma riza kutugendera muri zone yacu ya Maramvya. Recovi yama itanga inyigisho nk'izo uko umwaka utashe mu mihingo itandukanye y'igihugu. Uyu mwaka bakaba batoye zone Maramvya kuko ariyo yerekanye ibiharuro vyinshi mu bijanye n'amabafatiye ku gitsina.